bagaimana? Kok nggak ada suaranya? T-Rex itu sama tingkahnya sama Spinosaurus. Tadi enggak berani kasih makan daging T-Rex-nya. Spinosaurus aja tikus tuh makanya ikan. Ya makanya ikan sama daging sama rumput. Iya kah? Nggak tahu. Yang makan rumput namanya apa? Namanya Triceratops. Makan tumbuhan kayak. Kalau makan tumbuhan tuh herbivora atau karnivora? Herbivora sama herbivora dia beda. Triceratopsnya. Kalau yang karnivora makan apa? Makan daging, jadi dia T-Rex. T-Rex tuh makan daging. Iya, kalau Spinosaurus makannya ikan. Makanya ikan aja, tidak daging. Daging nggak mau, kesukaannya T-Rex. Yang serem yang mana? T-Rex. T-Rex serem kah? Memangnya dinosaurus masih ada kah? Masih ada, tinggalnya di mana? Tinggalnya kata kaget di buku dinosaurus ada dinosaurus berkepala kuda. Iya kah? Kayak kuda tuh disebut kuda. Oh begitu. Kayak kuda, agak kaget. Bukannya dinosaurus sudah punah ya? Bukan. Nah, yang tersisa adalah fosil dinosaurus. Oh. Terus kamu mau main game? Fosil itu apa? Fosil itu para ilmuwan sedang menggali fosil dinosaurus. Ya kayak mobil menggalian. Oh, galinya pakai mobil. Ya sama kayak, ya beda kayak mobil. Udah Rangers beda kayak Power Rangers. Dan nggak bisa ganti-ganti. Gak tahu apakah dia tersesat. Itu namanya apa tadi? Jomblo. Gonwu. Namanya susah ya? Iya, Gonwu. Udah. Iya. Kayak kita mau udah. Mbak Fani itu kok terlalu suka sama ayah adik Arka sama ibu adik Arka sama siapa satunya? adik Arka, anaknya Mbak Fani sama anaknya ayah. Nah, kok ayahnya dua? Mbak Fani sama Mas Eko. Sama Mas siapa lagi? Yang satunya bukan ayahnya dua. Itu yang satu namanya Mas Rangga. Rangga sama Tau. Kalau ayahnya adik Raka itu Mas Eko. Mas Eko tuh siapa? Adiknya. Ayahnya adik Arka. Sama adiknya adik Raka. Nah, adik Arka itu anaknya siapa sih? Adik Arka itu anaknya Mbak Fani sama Mas Eko. Sama adik Arka juga. Dah, bapaknya 3. Bapaknya 3. Bapaknya 1. Yang satu bukan bapaknya, itu Mas Rangga namanya. Mas Rangga. Iya. Sama siapa lagi? Yang satu mamanya Mas Eko, itu bapaknya adik Arka. Iya, enggak main ciluba dia melatat. Iya, Dia kan? gini. Gitu ya. Dia melatat. Enggak main lihat dia ketawa. Ya gini. Oh gitu. Adik senang kah sama adik Arka? Iya, tapi terlalu suka. Oh, terus adik sedih. Iya. Adik Nggak nangis. minta ditinggal. Oh. Nggak minta tinggal. Oh, minta adik Arka tinggal di sini aja. Ayahnya sama ibunya nggak aja anaknya. Oh, biar adik Arkanya tinggal sini, ayahnya sama ibunya aja yang ke Larantuka begitu. Iya.
Emangnya adik bisa rawat adik Arka? Enggak mau jadi dokter cowok. Adik bisa jagain adik Arka ya? Ya, enggak jadi perawat dokter. Oh. Pas. Kalau adiknya nangis minta susu bagaimana dong?